IFM News. IFM News. Lokal. May baligyan man din iti na Insayangkat na selebrasyon iti PSA Ilocos Norte Chapter babayin iti motorcade dito ay siyudad Tilawag ken Bacara. Naduma-duma nga local civil registrar iti entero nga Ilocos Norte iti nakipagpartisipar. Local civil registrar iti entero nga Ilocos Norte ang nakipagpartisiparan kadigiti amin nga empleyado iti PSA Ilocos. Nagtungbalan iti selebrasyon iti kalman ang nakaangayan iti programa iti uneg ti SM Lawag. Ita iti may katalupulo ket ennem a bulan iti civil registration. May palagip nga naideklara iti bulan iti Pebrero akas bulan iti celebration babaen iti Presidential Proclamation number 682 dayto a celebration ket mangipalagip kadigiti umili iti obligasyon da nga mangirehistro kadigiti napatay kapasama iti biagda akas iti panakayanak panagasawa ken ipapatay. Damag lokal para iti IFM News Idol Shanti Papi Tatak Haraman. IFM